Shalom, mamang inong. Tapuk kama pertanyaan tadi baga satikon, ada orang sota mulai marhohoho mamahita satokin. Marede mahita sian mata acara nomor sada. Gereja Kristen Protestan Indonesia, Gereja Tuhan, Gereja tercinta, persekutuan orang-orang yang percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus itu anak Allah. Ya Tuhan Yesus, Kepala Gereja, Dialah juga Juru Selamat seluruh dunia. GKPI Gereja Tuhan Yang Esa, Imamat Kudus dan Rasuli serta Am. GKPI Gereja Kristen yang teduh, membuat hati serta iman pun teguh. Rukun bersama melayani dengan tulus, memberitakan Injil Tuhan yang kudus. Gereja Kristen Protestan Indonesia, Gereja Tuhan, Gereja tercinta, persekutuan orang-orang yang percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus itu anak Allah. Ya Tuhan Yesus, Kepala Gereja, Dialah juga Juru Selamat seluruh dunia. GKPI, GKPI, hidup GKPI. Di bagasan koarni debata ama, dohot koarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot koarni to di porbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Asamar parange natama di Tuhani hamu, gabe halomoan situtu jalamar parbui hon nasa ulaon na denggan. Oleh hamu ma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung, tugu-tugu mahami tu Yesus Kristus anakni, asaibana na punahami. Sa elehon matuhami haporseaon na tugu, asa holat tuibana hami makirim. Sa yunang loas huriam marpakirimon tuakka naulo salpui, ay holan hodo haroroan ni pakirimon, dohot haluaw na manotong. Saya si maroham, totong mangaramuti hami di pardalanan ni ngulu nami, mangayahi hanguluan na saliling-liling na, di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kudu mahamu. Marede mahita siya bukid de nomor 24 ayat sada dohot ayat 5.
Hatani debata nagabe epistel manat patujolo ni jamita di pertanyaan di bagasan bodarion tersurat di Psalmen 130 sia ayat 10 pitu sahat rudi ayat 24. Psalmen 130 sia ayat 10 pitu sahat rudi ayat 24 songon nasomal tajahama marasori-sori. Tangiang ni namaralohon musuh ni debata. Di baheni macayarga situtudo akka pakirima mudiau ali debata jala macay toropdo bilanganna. Tungsura naing rajumaku tumorop donasida sian horsik molongot ahu tong dope ahu di labung mi. Aut dibunuh manian parjahati ali debata jala hamu ali akabawa si sop-sop mudar pasurut hamuma sianahu. Nasida akana manaringoti ho mabahen sireheon marsini yang do akka alom madok goarmu. Tungso hagigi honokku ma ali Jahoba akana makagigi hoko tungso marabias-bias ahumida akka nahehe mangaloho. Tung nasundo gigi ni rohaku di nasida jadi musuhku do nasida. Sulikit mau ali debata jala tanda rohaki uji maau jala tanda akka pikiraki rap hitam majaha ayat 24. Jala ida manaktung adong di bagasan ahu jala tugu ahu di dalan saleling milelengna ido sahatna martua ma akan nau bege hatani debata jala nau peopsa. Amin. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 170 ayat sada sahat dohot ayat 4. Dameni di batana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia mama nami do tina nami sudah hitana pungudison mangguilas nirohata laus jamita si hangulu honota di kebaktiata ima natar surat di Jeremia 2 ayat 4 saat di ayat 10. Sonoma padokna disi. Tangon hamu mahatani Jahoba hamu ale pinopar ni si Jakob do sudi marga ni pinopar ni Israel. Buti hatani Jahoba tungaha mana suhum jupang akau pemuna diau. Ubay madau-dau nasida sianau jala duton debata nasohasea
gabe so gabeak ya nasida. Jaladang didok nasida di dia do Jehovah na manugion hita ruar syatano Misir na manugon hita di alongonan. Di tano na tungil, jalan na merlubang, di tano na hasang, jala lingguman ni hamatean, di tano na subinulus ni halak, jala dangadong jolma maringan disi. Dungi hupatol hasamu tutano na lunak, asa di pangakamu parbue do gogona, hapero hamu mangaramuni tanokku, gabe hagigian partaliakku di baik kamu. Dang didoa kamalim di dia do Jehovah. Jaladang ditada akan na mangaruduti patikiau. Jala merbalik doa kaparmasyanau. Jalaka panurirang manurirangi marhite-hite bal. Jala dihuton nasida do akan na somargugu mangurupi. Di bahini dang terjuau beso mabadai hamu ninna Jehovah. Rodi nini muna saibadaku do. Aitung topot hamuma akapulo ni halak kiltim. Jala tikir hamu disi. Jala suruh hamu matu kedar. Pamanaton situtu jala idahamu. Manang dung masa si songoni disi. Tungadong ma bangso na pasabar ho debata ati peso debata. Alay anggo bangsoku tung di pasabar doha muliaw na tuna somargogo mangurupi. Longang mahamu akka banua gijang alani. Jalamon didot dit tarsonggot situtu tahe ninna Tuhan Jehovah. Ay dua dojea binahen ni bangsoku au mual ni hanguluan ditadikon nasida lao mangakali di nasida sumur-sumur sumur akka naso maruang naso marisi aek ido sahna. Dia makadong asa porsiaon hampir sebulanon jamita tabege kecaman tu bangso Israel naso mangului na mandadikon silomo ni rohani tuhata. Mulai siang minggu pertama satu sadarion muatan barita nauli jamita mengecam, menghardik, menghukum bangsa Israel. Jalaboy dohonota orang berdosa dalam murka Allah. Lasonido jamita natabigi. Molo jamita na di hari minggui temana ibadah yang palsu. Beribadah do bangsa Israel, marpiliat do bangsa Israel. Jala sude ulaun taringot turuhuru ni pamujion na mamuji tuhata di ulahon bangsa Israel. Alai seolah-olah pemujani meminta upah pahala. Jala bangga do nasida disi. Jala di debat nasida do debata. Ay marpuasa do hami. Marariraya do hami. Hulau kami do patimu. Alai dang dibereko so dia hami na mangulahon patik silomoni roham. Jalahiado taringot tu si Jeremia di antara nabi na paling menderita. Jeremia, Yehezkel, do Daniel. Allah terlibat di situasi kemerosotan moral di bangsoi. Jala diberengi bana do 40 tahun martuga si Jeremia. Alai dangadong perubahan ni bangsoi. Molo taingo peristiwa ni Sinoak 120 tahun. Tuhata meminta pertobatan jala los disido di pature parawi.
puasa songoni lelenga, sabar do tuhata, paima-ima bangsoi, asamuba rohana, alai leleng na 120 tahun, tongdo dang muba bangsoi. Molo tabayakon nuang sada panurirang, nan nipili ni debata, mula-ulaon, mangulahon silomo ni rohani tuhata, alai dang adong hamubaon, nanggo saotik pe. Idona nidokon ni si Jeremia, hatinya cukup terbelah. Di sada sisi makokop bangso Israel. Alai di sada tiki, molodang diulahoni, dia berubah fungsi. Dang nabi ni tuhata, tapi sebatas menenangkan rohani bangsoi. Hape bangsoi, nunga badabu, tu kemerosat moral ni bangsoi. Molo taringoti taringot tu nabi panurirang manang na pangulan ni huria boydo gabe adong pameo. Jalalau sidora dilema dihita. Kadang kala hamba Tuhan berubah menjadi hamba jemaat. Karena segala sesuatunya harus dipoles. Mana tahu warga jemaat terluka, tersakiti. Hapehatan itu hata utajom siap podang si dua baba nama nirang ring-ring dohot utoh-utop. Di satu ketika penuh dilema. Ibaratna molo padita poso bodo dohonon nihalak kurang pengalaman. Alai molo matua sudah ketinggalan zaman. Molo parsidoho tinata mangula di tonga-tonga ni huria ingin menonjolkan diri. Dak parsidohot pardijabu tidak mendukung pekerjaan suami. Molo godangnya anak ni pangula ni huria termasuk padita beban untuk jemaat. Alai molo danga dong anak kona tidak bisa diteladani menurut hukum adat Batak. HP situasi konteks tertentu, Tuhan selalu meninjau berkat. Angku berkat na parjolo marpino pari mahamu. Alaina paduahon Tuhan meninjau berkat. Bahwa iman adikon orang tua nasa sada jala sadaging. Ada unsur resmi, ada unsur cinta, dan ada unsur seksualitas. Ala di Matius 10 sia, dangadong be, taringot tusi. Adong do nasongoni, alai harajaon itu hatta. Adong do nasongoni, ala songoni pangiduan na. Jaladong do songoni, ala songoni bana ditubuhon. Mengenai dak danak keturunan adalah berkat tambahan. Moloni hata pembangunan di huria, dakta kami padita nami holan nama bangun. Molo sodok pembangunan dang binoto pangulani huria paditaon. Dang adong gagasanna. Molo marsoal hurion manang na huria dia pe inadenggan meninggung perasaan. Dak pinadenggan pengecuk do paditaon parbiar. Molo ni hata para balajon sedang kapidong namar tonga-tonga langit di sarihon debata. Habe padita dak pidong. Ai pidong dak kya tumol. Dak kya marsasak. Dak kya marlistip. Dak kya tu pestadat. Jala dak kya manuhor pepsoden. Dohot sika gigi. Alai molo soni hatan. Lausido. Sahiranang mamora do pangulani hurion. Segala sesuatunya menjadi dilema. Nah udoko dia mau kadong asaporosiaon manang na dilema peon jalaido udoko takasi tua sadenggat dengan niulaon. Saya dong do nama kasuguhun. Alai saroa roa niulaon. Saya dong do marlomo niroha. Niam macerwado hatai. Pabuan na dinggang gudang makasuguhun. Alai pabuan arwa gudang makalomohon. Sasitong na pabuan na dinggan sude marlomo niroha. Alai pabuan arwa sude marsogo niroha.
Alayang go kenyataan. Dan apalah songoni. Tasinggungi dia maka dong asapor siaun gabe jut. Apakah pelayan gereja menjadi hamba Tuhan atau menjadi hamba jemaat? Karena ketakutan tertentu memberitakan suara kebenaran. Alai manang nadia pe diantara ni sude pelayan nama maritau barita nauli adong do rujukan tertentu. Adong do perbarita nauli selalu menyuarakan keadilan dan kebenaran. Siamos. Alai adong do songo Celia, mari kita adu kekuatan di Gunung Karmel. Hodo nasitong, manang nau do nasitong. Debatam do nasitong, manang debataku do nasitong. Alai adong do songo ciubaja, diboto do nasitong, alai dang mampu mana makka malatehon. Alai diboto do nasala, dang mampu mana manegoro. Hapeta boto hasitongan, dang taulahon, sarupa perdosa dohita disi. Jakobus 4 ayat 17. Apapun itu namanya. Kalau kita ini hanya sebatas penonton, tinggal diam, tidak melakukan apa-apa, kita sama-sama dengan orang berdosa. Dia maka dong asapor siaun, sekirana Roma si Jeremia, tu gereja-gereja tertentu, molotadok marupani, tu huriata, boido gabe pameo, jala boido gabe persoalan, bahasa udok koconi, soni matajam ni hataon, nani dokon ni si Jeremia, alai kododohonon na, alaniaha, karena dia sudah dipanggil menjadi nabi, apapun resikonya, dia harus berbicara tentang kebenaran, bukan menenangkan telinga-telinga pendengar atau warga jemaat. Ai moloso di dokoni banai, songo napi namar si gorgor, jalai kodo dohononna. Au hiadu melayani di sada huria dia makadong asaprosiaun, molo saya tahatai adong perubahan, HP perubah do kekekalan. Danga dong kekekalan yang tidak pernah berubah. Perubahan adalah kekekalan. Molo tinaringotan akan masa, dakya masa songoni amangin na. Manang na dia pesininggung, basongon na sohyado maso namangin na. Seolah-olah namasai kesalahan, alai molo so tapa masa, seolah-olah itulah kebenaran. Segala sesuatunya dakya masa mang. Jalamolo diperhadap petua makadonga saprosiaun. Au marhuria, organisasi apapun, standar yang paling rendah, berorganisasi, soal kesetiaan dan ketaatan adalah pada tingkat wajar. Jalamolo tapadok muse tatandacon standar na paling rendah dalam satu organisasi. Kalau dipertanyakan, wajarkah warga jemaat berkebaktian? Wajar. Wajarkah warga jemaat membayar segala kewajiban? Wajar. Segala sesuatunya standar yang paling rendah adalah wajar. Molotadok kotusi tua, wajarkah penetua mengikuti sermon? Wajar. Kalau dipertanyakan, wajarkah penetua tidak mengikuti sermon? Jawabannya tidak wajar. Sederhana, jala tingkat-tingkat wajar. Dia maka dong asaprosiaun, sekirana mak, andai kata, berandai-andai, omma borakna si Jeremia, maka tahun, taringot tu kebenaran, situasi na masa, di tengah-tengah ni bangsa Israel, nunga di tadi kau kamu Jehovah, jalamali pe, dang marbarita nauli be, marhite-hite tuhata, alai marhite-hite bal. Pertanyaan dia maka dong asaprosiaun, dosa manakah yang paling besar? Hudok, dosa yang paling besar. Kita percaya kepada kekuatan yang lain, tapi kita tidak percaya kepada kekuatan Tuhan. Ima dosa naubalga.
Didongani debatado perdalanan ni bangsa Israel selama 40 tahun. Jala semua itu merupakan tanda-tanda mujizat. Naswadong si panganon, naswadong parabiton, naswadong aek. Tapi pada saat-saat dibutuhkan, Tuhan hadir. Mangaleon si panganon do sinumon. Jala perdalanan itu hatta selama siang dan terang Tuhan tetap hadir melalui tiang awan dan tiang api. Di bolus nasida sudah parhorsihani. Alai duksa nasida gabe ditadikun nasida do debata. Secara kepastian akan berubah menjadi kebohongan. Kemewahan dapat melupakan manusia dari asalnya. Tapi penderitaan dapat menghilangkan solider serta cinta terhadap seseorang. Dia maka dongan dan apalah berbeda mungkin dohonon nihala Israel soal peribadatan pemujaan di antara berhala-berhala sama-sama memuja, tapi siapa yang dipuja? Sudah jalan dan mengaradoti patik pe dang diulah be patik. Semua lengkap yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Mereka lakukan jala seolah-olah dan gabe dosa tidak merupakan kesalahan ala nunga mapan bangsoi mangula si songoni. Sonari molo tahadirhon secara pendekatan moral etika. Ola ni dia ma halak Kristen na mangula taringot tu ulaon silomo ni rohani tuhata. Jawaban sementara ido kecaman niscaya taringot tu bangsoi. Mereka melakukan segala sesuatunya. Mereka kemas segala sesuatunya. Alaina ni hatahon nai dang dipraktek kalahi dalam kehidupan sehari-hari. Saya udah namar gereja terlalu sederhana, terlalu kita bungkus-bungkus. Dohot sada alasan bahasa, tidak ada kesusahan dan penderitaan yang tidak terobati di sorga. Alaya dorak sosahat tita surgo ahama nanaing sipatu poku. Audang apalah huboto alaya dong do deta alay perlu do dikoreksi. Nah menyangkut soal kesetiaan, menyangkut persembahan di surgo be padengganoku duksaha tahu di labung mi. Seolah-olah di portibion boy do pe kredit. Ale duksaha di surgo di sima tagarar salah do dia mau kadongan sa porsiaun. Jeremia menekankan kembalinya umat Israel. Jala konsekuensi akibat ni dosa-dosa ni bangsa Israel. Dan adong be alasan ni debata naso menghukum bangsa Israel. Jala taboto takas. Akhirnya keterlibatan ni si Jeremia ingin mengemban tugas alai laos penderitaan ni bangsa Israel laos dialami mana dan berbeda nasibna. Di hatahon di mana nasib tong di palea-lea ibana, direhei, dicemo, jala hampir beberapa ketika bangsoi naing mabunuh si Jeremia. Aladang adong alasanna naik kemudur. Jala sering dohu tekaton tuaka dong acitua mangula di tonga-tonga ni huria. Dan adong alasan naik kon mudur. Alanahatan itu hata sahat ula tohonami. Saya berjumah hora si rasa mate. Dungile honon nama diho tupal hanguluan si salileng nileleng na. Jaladang adong ukuran napas na melayani di tonga-tonga ni huria. Jaladang adong ukuran tingkat keberhasilan na melayani di tonga-tonga ni huria. Satu ketika mungkin dohonota sude na kita na pengudison. Apostel Paulus, walaupun kaya akan dogmatika, kaya akan sistematika, kaya akan pendekatan, kaya akan strategi, ala yang go di ujung na di rokonibana, au nama nuad do, Apollos doang go nama niram, ala yang go nama bejadina tuhata. Yang maka dong asa porsiaun, si Jeremia, imad dungadungna, jalai maratapanna, ala laos sigaligus,
Ini adalah ratapan Tuhan. Kenapa Tuhan meratap? Karena bangsa itu telah meninggalkan Allah sendiri yang membimbing, menghantar, dan sekaligus memelihara. Tapi akhirnya bangsa sendiri manadikon debata. Sotunggabe suku cukur rohata, au selalu hutan datsodei. Begitu banyak perjanjian yang dibangun oleh umat Israel. Jala perjanjian yang dibangun di bangsa Israel sepenuhnya menguntungkan umat Israel. Oleh konsekuensi perjanjian ini dituntut debata ikon ulau ni bangsa Israel. Bangsa Israel na pinilit ni debata bangsa imam yang seharusnya bekerja sebagaimana dengan cara Allah, sebagaimana seturut dengan kehendak Allah, sebagaimana Allah yang Tuhan kehendaki. Martangia kita. Tuhan nami jala debata nami, debata nihatuau nami, nautadahami di bagasan kuarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan, si hokop jala si paluahami. Mau lihat tele Tuhan dia sini roham, nauku begihami, barita nauli, nani hatahon ni si Jeremia, marhui-hui, bobonosan, jala pakordito ni bana, ay mangulay mana di bangso, naung manadikoko, jala inama, roa ni pangalahon ni bangso Israel, malim, marbarita nauli, dang alani guarmo, alani bal, jala songonido pangaraduti patik, dang diulah be patik, jala suaksonia le Tuhan, sude, naikon mangula silomo ni roham, alai, dang diulah nasida be silomo ni roham. Ubotohami do le Tuhan hinabora ni ulaun ni si Jeremia. Jala suaksonido kadang seri kami mangula di tonga-tonga ni porlangku. Terbatas dugugu nami pikiran nami oleh Tuhan. Jalang sering kami berubah fungsi. Yang seharusnya hamba Tuhan. Tapi menjadi hamba jemaat. Yang ingin hanya menyenangkan warga jemaat. Jala disido kami. Sipata oleh Tuhan tarujun. Lehong gogo pos niroha di hami oleh Tuhan. Molo hula hami silomo niroham. Alai paingot tami ale Tuhan picang molodang hulahami silomo niroham. Jala pos rohanami ale Tuhan habisuon nasia surgo nasia totong mangarajai rohado pikiran nami. Dina hurang malo hami. Dina terbatas kemampuan nami. Alai pos rohanami ale Tuhan. Sai dongan amu hami. Jala ido hatam mga sahon pos ni rohanami ale Tuhan. Sai dongan aku doho. Rasa ro ajal ni hasyang anon. Posdora nami disude akaulau nang pinasa mutuhami. Jala sudir ruas muhupasat tami toho. Asa tok-tok ko ale tua madungani, mga ramoti, mga lehon roha, habisuhon do tatawon. Do roha na boy masih tatapan, masih ajuan, obartuasi do tolong roham. Jala sude pergumulan na masa di tonga-tonga ni huriam, hubwa kami ale Tuhan. Di namar sitonon, namar sait ale Tuhan. Homa na campur tangan, nama masu-masu. Nama masu-masu bakni na pinakena tangan ni pangubati. Jala jama pamatang na ale Tuhan. Makorhon hama malum ni sahid. Jala bornginopi ale Tuhan upasatami daging dohotod dinami. Asaho na mga leon peristirahatan na buhay mabuan ketenangan jiwa jala paulakon ho saluja. Nang marsugo taletua di matanyari bicar, say pabicar di hami selas niroha. Jala lehonomu di hami kesempatan na buhay mangula ho bartuasi dotroham. Martangia kami di bagasan kuarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari dehitamuse sian nomor 126 ayat sada 1 dia 2.
do hapo sakit na mga boy rohaku napatiur odalaki kulus di baik lakaku sonang totok rohakinon pinay ni debataku patik na do lomoku natau haposan situtu roho debataku ai hodo na tokong buju mapain hangoluaku nagogo sai tus do sila kabirohamu pasal na pinukamu. Kita bersatu di dalam doa. Puji syukur kami hadiratkan kepadamu ya Bapa. Pada malam hari ini kami datang kepadamu untuk kami mau memuji Engkau dan merendahkan diri kami di hadapan-Mu. Bapa, kami bersyukur karena kami sudah mendengar sebagian firman-Mu. Biarlah firman-Mu itu Engkau uraikan di dalam hati dan pikiran kami, agar kami senantiasa dapat melakukan seturut dengan kehendak-Mu. Mampukan kami melakukan kebenaran-Mu ya Bapa. Jauhkanlah dari segala yang jahat, pikiran-pikiran yang bukan berasal dari si jahat. Biarlah Tuhan Yesus yang menjadi pemimpin hidup kami. Terima kasih Bapa, karena kebenaran itu adalah Engkau, maka berfirmanlah Engkau juga bagi kami, agar kami menjadi pelaku-pelaku firman. Bapa yang maha baik, kami juga mau berdoa menyerahkan pendeta kami Amang Silitonga dan sekeluarga, beserta anak dan mantunya, cucunya, kami serahkan kepadamu. Berkati mereka ya Bapa, berikan mereka kesehatan, biarlah semakin hari semakin Kau berkati Amang kami ini untuk menyampaikan firman buat kami semuanya. Bapa yang maha baik, kami juga mau berdoa buat PHJ, semua penatua dan keluarga. Berkati kami semuanya Tuhan, agar kami sungguh-sungguh melakukan seturut dengan perintah-Mu. Terima kasih Bapa. Kami juga mau berdoa buat sektor 1 sampai sektor 13. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami mau serahkan semua keluarga kami ya Bapa, dari mulai yang bayi, anak kecil, remaja, dewasa, sampai orang tua. Tuhan Yesus memberkati, lawati semua satu persatu dimanapun mereka berada. Yang hadir saat ini, bahkan yang tidak bisa hadir oleh karena sakit, apapun penyebabnya, Tuhan Yesus memberkati dan memberikan mereka semangat kekuatan menghadapi situasi saat ini. Bapa yang maha baik, kami juga berdoa buat keluarga Simanjorang yang baru tobing, yang anaknya sekarang Dapa yang sedang dirawat di rumah sakit Kolombia. Saat ini kami mau undang Engkau Yesus, hadirlah Engkau menjamah cucu kami ini, Dapa Simanjorang ini. Kami percaya Tuhan, oleh tangan-Mu yang berlubang paku itu, semua kelemahan cucu kami Dava ini Engkau menyembuhkan, Engkau mencabut sampai ke akar-akarnya dalam nama Yesus. Dengan iman kami perkatakan, minggu ini anak Dava telah pulang dari rumah sakit. Berikan semangat kekuatan bagi orang tuanya ya Bapa. Terima kasih Bapa yang baik, Engkau telah menyembuhkan dia. Terpujilah Engkau Bapa kami yang hidup. Kami juga berdoa buat keluarga Siahan inang kami Tuti Boru Hutagalung, yang saat ini Tuhan Yesus dalam perawatan berobat jalan di rumah sakit.
kami mau berdoa berikan semangat kekuatan yang daripadamu. Yakinkan dia kesembuhan itu berasal daripadamu. Kami percaya Tuhan, Engkau mendengar doa inang kami Tuti Boru Tagalung ini, dan Engkau juga mendengar doa anak-anaknya. Kami semuanya Tuhan menyerahkan semua ketidakberdayaannya, ketidakmampuannya. Engkaulah Tuhan penyembuh, berikan semangat yang daripadamu. Tuhan Yesus, terima kasih Engkau sangat mengasihi Tuti Boru Tagalung ini Tuhan. Kami bersyukur mempunyai Bapa yang baik, penyembuh segala sakit penyakit. Asal kami percaya Dia telah sembuh. Bapa yang maha baik, kami juga mau berdoa buat pemerintahan kami yang tertinggi sampai yang serendah-rendahnya. Biarlah Tuhan Yesus kami undang Engkau memberkati setiap pekerjaan mereka, agar mereka takut akan Tuhan untuk mereka dapat melaksanakan tugas apa yang sudah Engkau Tuhan berikan kepada mereka. Terima kasih Bapa yang baik. Kami juga mau berdoa buat anak yatim, piatu, duda, janda, panti asuhan, panti jompo, dimanapun mereka berada. Tuhan Yesus memberkati. Engkau melihat setiap tetesan air mata mereka. Berikanlah mereka Tuhan kesehatan, cukupkan segala kebutuhan mereka. Kami mau bersyukur karena Engkau telah memandang dari sorga setiap orang yang berseru-seru kepadamu. Terima kasih Bapa, kami semua yang hadir di tempat ini, Tuhan Yesus memberkati. Tidak ada satupun yang tidak Engkau berkati kami pulang dari gereja ini. Terima kasih Bapa, ampunkan segala dosa-dosa kami yang tidak berkenan di hati-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami mau serahkan semuanya hidup kami kepadamu. Karena sebentar lagi kami akan pulang dari rumah-Mu ini. Tibakan kami di rumah kami masing-masing, bertemu dengan keluarga kami dalam keadaan sehat dan tidak kurang satupun. Terima kasih Bapa, bukan kehendak kami, melainkan kehendak-Mu lah yang jadi. Amin. Kita bernyanyi. Maulia tema diho ode bata alabasa si bahendalani marhite anakni tubanua anggiak maholong rohaku sai toko turjutuho sai dongananmu au manang tu dia lau sonan tutu. Sian hatan itu hata makubasi hita pasatu piliata laus madok mau liate sada kronika saplonom ayat 20 lalu 20 siam. Hamu aliaka marga niaka bangso sa leonamuma tu jahuba leonamuma tu jahuba hamu liaun do tagugun. Leonamuma di jahuba hamu liaun di guarna. Buanamuma sileo leho ding Roma hamu tu adopan ni buhina marsoba mahamu tu jahuba. Mar pakaian namar hadohoan. Amin.
Laos pinangido mado tormata sa sudehita jongjong. Martangnya kita. Ali di batama nami na di banua gijang hodomua linasa libasa na molutus. Di sono pasatami do pilihan hamolateo tuo. Sa jalo jala paso-paso mapiliano na sa gabi dala panidangion. Para saoran do tulaw na siniroha di huriamon. Bahay mangulo nami gabi pilihan na hobar tulo mo ni roham. Jala parsidot parohon harajomu. Holong hasitongan do tadamiomu di sadok portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asa saya toktong madok moliati tuho. Di bagasan guarni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sudi upasahat uho. Ai ho na punasa dia. Tok tok au marguru duho. Ai ho ale Jesus si hokot sudena na puna awon. Ai ho ale Jesus si hokot sudena na puna awon. Rak madok kita ditangiang nani ajarhon ni Tuhata. Ali amana mina di banua gijang. Saya pinarbadia magwaramu. Saya roh maharajaumu. Saya sao malomo ni roham di bertongosong na di banua gijang. Leo matuhamis di roh nang luas siapa. Saya sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa nomor dosa Tuhami. Una kami togiu tu pangjunan. Palua mahami siapa ngaku. Jalo hamu mapasu-pasu siat tuatai jala mula mamu di bagasat dame. Asini rohani tuata Yesus Kristus do tolong setia ni di bata mata. Do persoran siat todi perbadia ma nama ngaramoti mamasu-masu hamu. Amin. Selamat malam, Shalom, Horas.